Halo, jumpa lagi di Faisal Nur Sidik Channel. Kali ini saya akan mereview spesifikasi lampu emergensi Luby L773A. Kecil-kecil tapi sangat berguna bagi kita. Tapi sebelum lanjut ke video, jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya ya. Nah, ini dalam spesifikasi ada 40 PCS SMD LED lampu. Baterai memakai baterai 4000 mAh, lumayan besar ini, 80% hemat energi, bisa sampai 12 jam. Oke, seperti apa di dalamnya, mari kita buka isinya. Dalamnya ada styrofoam pengaman. Nah, ini lampunya. Ini lampunya berbentuk seperti Petromax ya. Bisa ini fleksibel. Oh, bisa seperti ini. Ini bisa seperti ini, bisa digantung. Ya, bisa digantung. Ini ada tombol apa ya, ini ya, tombol saklar tim apa ya kalau nggak salah. Saklar tim gunanya buat meredupkan dan menerangkan lampu SMD nya. Mari kita coba. Ini ada dua saklar ya, saklar DC off sama AA. DC untuk baterai bawaan dari lampu emergensinya. Kalau baterai AA ini baterai tambahan, kalau bawaannya sudah habis bisa diisi sama baterai AA 2A ya. Ini ada 3 baterai AA. Oke, ini ada kabel buat ngecas ya, kabel buat ngecas, kabel ke AC. Ini kita colokin sini, colokin. Nah, ini ya, di sini juga ada buat ngecas pakai apa ya, pakai adapter ya, adapter DC kalau ini AC. Yang colokan buat adapter seperti modem ONT gitu ya, colokan besar. Mari kita coba. Untuk menyalakannya, kita nyalakan yang DC karena yang AA belum diisi. Kita nyalakan. Ini redup ya, paling redup. Kita ke kiri. Nah, ini semakin terang. Nah, ini bisa tahan sampai 12 jam dengan menggunakan 40 LED SMD 33,2 watt. Kecil, hemat energi, dan sangat terang. Untuk pengisian pertama dilakukan sampai 10 jam. 10 jam pengisian biar penuh. Ini ya, untuk pemakaian bisa sampai 500 kali pakai. 500 kali pakai berarti habis pakai, dicas lagi sampai 500 kali. Oke, kayaknya cukup ya. Sekian video dari saya untuk review lampu emergensi Luby L773A. Semoga bermanfaat ya. Untuk harganya ya, ini harganya cuma 90.000, bisa 12 jam. Coba bayangkan kalau lilin paling berapa jam doang, kalau ini bisa 12 jam, aman, juga praktis, nggak ribet, nggak berasap, nggak panas. Oke, sekian, terima kasih. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, dan aktifkan tombol loncengnya. Terima kasih.